byatangiye bavuga yuko bagiye gusenya M23 ikavaho burundu, ariko kandi birangira aribo batsinzwe urugamba. Kugeza kuri ubu intwaro zabo zatashye mbere yabo ziherekejwe na bake muri bo, ndetse biteganyijwe yuko nyuma aribwo nabo bazataha. Mu kwezi kwa gatanu k'umwaka w'2024 ingabo zari mu butumwa bwari bwiswe bw'amahoro bw'umuryango wa Afrika y'Amajyepfo zari ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo (SAMIDRC) zateguje yuko zigiye gutangiza intambara ku mutwe witwaje intwaro wa M23. Iki gihe rero byari nyuma y'igitero cyagabwe mu nkambi yitwa Mugunga iherereye mu mujyi wa Goma ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu uwo mwaka wa 2024. Ni igitero cyatwaye ubuzima bw'impunzi zigera kuri 16 maze gikomeretsa izindi zigera kuri 30. Sadek itangaza yuko umutwe wa M23 ari wo wagabye icyo gitero, kandi ngo cyagize ingaruka ku basivile barimo benshi bamaze guhunga, ngo ndetse umuhanda wa Sake Goma unyuzwamo ibitunga abaturage nawe urafungwa. Ihuriro AFC ry'imitwe ya politike ndetse n'iya gisirikare ririmo M23 naryo ryahise rivuga yuko ryabajwe n'icyo gitero, kandi ko atari bo bakigabye ko ibyo ngibyo bitanashoboka. Bavuze yuko ihuriro ry'ingabo za leta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ihuriro risanzwe ribarizwamo igisirikare cy'igihugu, imitwe ya Wazalendo, FDLR ndetse n'abacancuro aribo bari inyuma ya kino gitero, ndetse AFC M23 kino gihe ikaba yarateguje yuko Perezida Tshisekedi azaryozwa ingaruka z'ibikorwa bye ku baturage ba Kongo. Sadek ititaye ku byari bimaze gutangazwa na AFC yitangaza yuko ku bufatanye n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aba bagiye gukora ibitero bikomeye cyane, kuko kandi bino bitero bizarangira basenye M23 burundu, maze ibyo bikagarura amahoro n'umutekano hamwe no gufungura imihanda minini. Mu itangazo ryabo ryaje herekejwe n'amafoto n'intwaro nyinshi bari bitwaje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byo gusenya M23. Baragize bati SAMIDRC ku bufatanye n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izakora ibikorwa byo gusenya M23 burundu, ibungabunga amahoro ndetse n'umutekano, izanarinda kandi abasivile n'imitungo yabo ibindi bitero byose bishobora kubaho. Tugiye gukora ibikorwa bigamije kandi gufungura imihanda ndetse no gukora ibishoboka byose kugira ngo abaturage barindwe ubwoba, kwimuka ndetse no kwicwa, bakomeza ubuzima bwabo nta kuvangirwa. Mu yandi magambo, M23 yari igiye guhangana n'uruvange rw'ingabo zirimo iza Afrika y'Epfo, iza Tanzania ndetse na Malawi, ukanongeraho iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hamwe n'imitwe isanzwe yifasha irimo n'umutwe wa FDLR wasize ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Nyamara ariko ibyo abangaba bari batangaje byo gusenya M23 burundu nibyo batekerezaga, bitandukanye cyane n'ibyakurikiyeho nyuma. Ntabwo byatinze, dore ko M23 yayitangira gufata ibice bitandukanye ihereye ku mujyi wa Goma ku itariki 27 z'ukwezi kwa mbere y'umwaka. Umutwe wa M23 wayitangaza yuko amaze gufata umujyi wa Goma, hanyuma kino gihe usaba abaturage mu mujyi gutuza kuko igikorwa cyo kubohora cyari cyagenze neza. Nyuma yo gufata uyu mujyi wa Goma, abakozi b'umuryango w'abibumbye abangaba bari bari mu butumwa bw'amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo MONUSCO batangiye kwambukira ku mpaka munini wa La Corniche mu karere ka Rubavu. Ahangaha hari hateguye bisi zibatwara i Kigali, aho bafatiye indege zibasubiza mu bihugu byabo. Ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nazo zahise zitangira guhungira Rubavu zinyuze ku mpaka munini, aho abasirikare ba FARDC bishyikirije inzego z'umutekano z'u Rwanda. Iki gihe babanzaga gusakwa ndetse no gutanga intwaro bari baje bitwaje. Kuri uwo munsi ku itariki 27 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka, umuvugizi w'uyu mutwe wa M23 mu rwego rwa politike Lawrence Kanyuka niwe wemeje ifatwa rya Goma, aho yagize ati turasaba abatuye Goma gutuza, kubohora uyu mujyi byarangiye neza kandi ubu ibintu byose biri ku murongo. Mu yandi magambo, kamwe mu duce Sadek yari yaraje kurwanyamo M23 ndetse no kwirimbura byarangiye hatsindiwe, ndetse ahubwo zino ngabo zigotwa n'abagize uyu mutwe wari umaze kubatsinda ku rugamba. Nyuma yaho amakuru yabaye menshi, aho zino ngabo z'umuryango wa Afrika y'Amajyepfo zari zikiri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kwezi kwa kabiri y'umwaka zatangiye gutabarizwa kugira ngo zibashe gucyurwa, bitewe nuko nta cyizere cy'uko zizafashwa vuba cyari gihari. Izi ngabo bitekerezwa yuko zari 2,000 zari zikiri mu kigo cy'ingabo z'umuryango w'abibumbye cya MONUSCO mu mujyi wa Goma ndetse na Sake kuva yafatwa n'umutwe wa M23. Icyo gihe rero zikaba zaragenzurwaga na M23 nk'imfungwa z'intambara. Umuvugizi wa M23 mu rwego rwa politike Lawrence Kanyuka yatangaje yuko zino ngabo ziganjemo iza Afrika y'Epfo zikwiriye gusubira mu bihugu zaturutsemo kandi ntizizongere kwifatanya na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri no ntambara. Kanyuka yaragize ati abavandimwe b'Abanyafrika mu kigo cya MONUSCO twabasabye gutaha iwabo, twavuze kenshi ko twiteguye kubaha inzira bakagenda, twanababwiye yuko kandi bashobora kunyura mu Rwanda maze bagasubira iwabo, twebwe nta kibazo tubifiteho.
nyuma koko zino ngabo zaje kugirana amasezerano na M23 ndetse bano batangira kumvikana ku bintu bimwe na bimwe birimo yuko bazajya batembera mu mujyi ariko kandi nta ntwaro n'ubundi burenganzira. Muri ibyo biganiro byari byahuje impande zombi bari banemeranyije yuko ingabo z'uyu muryango zigomba kuva i Goma zikoresheje ikibuga cy'indege kiri muri uyu mujyi. Nyuma yo kugisana byari byanamaze gutangira, wabonaga yuko amahoro yatangiye kugaruka. Nyamara ariko amakuru yaje kwerekana yuko zino ngabo za SADC zari zimaze iminsi zihawe uburenganzira bwo gusohoka. Byashoboka yuko zagize uruhare mu gitero cyo kugerageza kwisubiza Goma, zongera gusabwa gutaha vuba na bwangu. AFC M23 yashinje SADC kugira uruhare mu gitero cyagabwe n'ingabo za kino gihugu zifatanyije n'imitwe ya Wazalendo, FDLR ndetse n'abandi. Aho ibyo ngibyo byavuzwe ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka. Iri huriro rya AFC M23 kandi rikaba ryaratangaje yuko ryasubije inyuma igitero cy'ihuriro ry'izo ngabo z'igihugu mu mujyi wa Goma. Ni igitero cyari cyagabwe ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka wa 2025, aho ibyo byabaye mu bice bigize uburengerazuba bwa Goma. Ku ikubitiro rero AFC M23 kino gitero yagishinje ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, FDLR ndetse n'abarwanyi ba Wazalendo. Muri indi tangazo AFC M23 yaje gushyira hanze yavuze ko kino gitero cyanagizwemo uruhare n'ingabo za SADC kandi ko atari icya mbere. AFC M23 iti turamagana twivuye inyuma ibitero bikomeje kugabwa muri Goma bya SAMIDRC kufatanye na FARDC ndetse na FDLR na Wazalendo, birimo n'icyo ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka. Ni ibitero bihungabanya ituze n'umutekano by'abasivile. AFC M23 bakomeje bavuga yuko babashije gusubiza ibyo bitero, gusa ariko bashimangira yuko binyurangije n'amasezerano yaramaze kugiranwa hagati ya SADC na M23 na gahunda yo gusana ikibuga cy'indege cya Goma. AFC M23 yakomeje ivuga yuko ishingiye kuri icyo gitero gishya izi ngabo zigomba kuva i Goma vuba na bwangu, ndetse ko ingabo za FARDC ziri mu bigo bya MONUSCO zigomba nazo kumanika intwaro. Kugeza ubu ngubu rero amakuru ahari nuko ibingibi ari nabyo byamaze gutangira gukorwa. Ingabo zari mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nkeya muri zo zatangiye gutaha, aho intwaro zabo arizo nyinshi zamaze kugenda. Muri aya makuru yamaze kuboneka yerekana yuko zino ngabo zari mu butumwa bwa SADC zirimo izo muri Afurika y'Epfo, iza Tanzania ndetse na Malawi zatangiye gutaha kuri wa 29. Aba basirikare byavuzwe yuko bahagurutse muri kino gitondo byabanjirijwe n'igikorwa cyo kugenzura ibyangombwa byabo ku mupaka munini wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda uzwi nka La Corniche. Umubare w'abasirikare batashye muri kino cyiciro ntabwo wavuzwe kuko ni igikorwa SADC yifuje yuko ngo cyabibanga. Hagaragaye kandi amakamyo agera kuri 7 atwaye ibikoresho byabo ndetse n'imodoka ntoya zirimo abahagarariye inzego zibaherekeje. Ikindi cyamenyekanye nuko uyu munsi wo wahariwe gucyura ibikoresho bya gisirikare ndetse n'abasirikare bakeya babiherekeje. Bikaba byitezwe yuko mu bindi byiciro aribwo hazataha ingabo nyinshi muri izi ngizi zamaze gutsindwa. SADC yateganyije yuko bano basirikare bakoresha umuhanda Rubavu Kigali Rusumo bakomereza mu karere ka Chato mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Tanzania. Ingabo za SADC zatangiye gukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kwezi kwa 12 2023, ariko kandi bano batangaje intambara yeruye kuri M23 mu kwezi kwa gatanu ku mwaka 2024. Intambara yaje kurangira batsinzwe. Izi ngabo zafashaga ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurwanya ihuriro rya AFC M23 kugeza mu kwezi kwa mbere kwa 2025, ari nabwo nyine zatsindwaga. Inama idasanzwe yahurije abakuru b'ibihugu byo muri SADC n'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba mu gihugu cya Tanzania ku itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka yari yemeje ko ibiganiro bya politiki ari byo bizakemura amakimbirane yo muri Kongo ndetse no mu karere muri rusange aho kuba intambara. Abangaba bashingiye ku myanzuro y'iyi nama, abakuru b'ibihugu bya SADC ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka nabo bafashe umwanzuro wo guhagarika ubutumwa bwa zino ngabo, basaba yuko zatangira gucyurwa mu byiciro. Ibikorwa byo gucyura zino ngabo byaratinze, aho byatewe nuko SADC yifuzaga yuko zakoresha ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. AFC M23 yasubije yuko ibyo ngibyo bigoye cyane kuko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zacyangije bikomeye mbere yo guhunga urugamba rwari rwabereye muri uyu mujyi wa Goma. Na nyuma yaho imishyikirano ya AFC M23 yasabye gukoresha ikibuga cy'indege cya Goma yarananiranye. Hanyuma SADC yemera yuko zino ngabo zikoresha inzira yo ku butaka, isaba u Rwanda inzira. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yarayirutse kuvuga yuko u Rwanda rwemereye ingabo za SADC inzira nyuma yaho uyu muryango birusabye. Umujyi wa Goma ugenzurwa na AFC M23 kuva ku itariki 27 z'uku kwezi kwa mbere
uyu mwaka wa 2025 ari nabwo yatsinze ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR n'indi mitwe myinshi byari bifatanyije irimo n'uwa Wazalendo. Izi ngabo za SADC zarwanaga ku ruhande rwa leta ya Kongo zaratsinzwe zita zigoterwa muri uyu mujyi n'abarwanyi ba M23. Abangaba rero intwaro zabo ndetse n'abake muri bo akaba aribo batangiye gutaha. Mwebwe hamwe natwe muri La Gloire Confiance Trading Limited twizera cyane ko twamaze kuba umuryango abantu ukunda nta kindi ubaha kitari byiza. Niyo mpamvu ya makaro meza yamamaye mu gufasha abayakoresha mu bihe by'imvura, ubushyuhe ndetse n'ubukonje twamaze kuyabazanira mu mabara ndetse n'amadizayini cyangwa se uko agaragara bitandukanye, biguha amahirwe yo gukora amahitamo meza cyane. Kuri ubu tubafitiye amakaro ya 60% y'ubwoko bwa matte, amwe bakunze kwita vitrified tiles ndetse na gloss tiles byuzuzanya n'inzu yawe, haba mu byumba, douche, toilette n'ahandi hose. Ngwino tuguha amakaro ya esikariye meza cyane, aho ikaro ryose uryubakisha uko ryakabaye nta kurikata kuko ryujuje standard mpuzamahanga. Ntabwo ari ibyo gusa kuko tugufitiye na gypsum board, marine board ndetse na MDF byose bizagufasha kuzana isuku iwawe. Muri La Gloire Confiance Trading Limited kandi twakuzaniye ubukarabiro bwiza bugezweho, bwa bundi burimo ufite sensi bufasha kwibwiriza uko uje gukaraba maze bukazana amazi nta byinshi ukoze. Bworoshye cyane kubushyira mu nzu yawe, buraramba kandi busa neza byahebuje. Ibi byiza byose dufite muri La Gloire Confiance Trading Limited byiyongeraho yuko we mukiriya wacu tuzagufasha guhitamo bitewe n'ahantu ushaka kubaka, yaba inzu nini cyangwa ntoya, ibigo binini n'ibito, ndetse kandi tuzagutwaza ibyo uguze nunabishaka tugufashe kubishyira mu nyubako yawe. La Gloire Confiance Trading Limited niho gusa ubuziranenge n'ubwiza bihurira. Ibibazo tugira by'ubuzima bitubabaza kenshi kuko ntaho kubikemurira tuba tuzi. Reka nkurangire Ineza Total Life baguha ubujyanama ku mirire myiza, ubufasha ku bafite uburwayi bw'impyiko, umwijima, igifu, umutwe udashyira, infection zitandukanye. Bajya inama ku buzima bw'imyororokere yaba ku bato ndetse n'abakuze, utanibagiwe indwara zifata imyanya y'ibanga. Ababuze urubyaro nabo bafashwa kumenya impamvu n'icyabafasha, ibijyanye no gutembera kw'amaraso, kubabara mu ngingo, abadahina, rubagimpande, umutwe udashyira, ibibazo byose byo mu nda nka amibe, aba nabo bahabwa ubufasha bukwiriye. Ibijyanye n'amasukari, ababura ibitotsi n'abahora bananiwe, uzafashwa ku burwayi bwawe. Ineza Total Life basanga i Kigali, Musanze, Rubavu, Nyagatare na Rusizi. Ariko kandi aho waba uri hose wabahamagara kuri izo telefone kuri ekara yawe.